Lamsogo kubikok TV channel naitongnai khajani takhoktai buhoksono ang tongo norokni loge sumende Burma phaisok baijak Dolai district mono ardi block bai khobjak Bishnu Deborma kamini Khoroksa bukhok kudukma sal jora romoi bisnao klaijak sakhamya naborni nukhungrok nukhnon naidai dinorok obo bongni nok Khairok sincha belaikhano chukjaya phaidi ang cameraman no sanai bwskango truk sing bukhok nono kubikok TV channel ni bukhakti khlai sing kokruma khanawe ma phaijaka nang 2 bosor romoi sakhamya bisna bai mare khawai tongjaka hane sing khanao gai ojora kisa nang sai khanari gadi jatong no ang sago ani ekdom sori saya 2 bosor ongkha ang bo hamnani musugo nok jodi maya nangkoi sori nai oi Khairok khangkai ano ke masa pun coba tadi ang onek dokter gamonai jeng musugo ani salabo borong nu magrok se phal oi hati besarago ano bogo nayo asungno aro duita kaini ko koi tongo bong bai bo maya nangoi jotok abun bagoi Thwina bo musugia hangkai doctor rok agi rogo sakhamnok rogo na najakha je tong mani to najakha tabuk to kobukori khangkai nabu najok mandiya onek ongkha nini sinumong nini mung Monica Tiripura nini logisong toda tong o kamini mung tamo Bishnu Deborma para o constituency be khobjak 48 koromsora constituency khobjak na guys nini sarai rok datong duita tongo jala kaisa buri kaisa onek chikon borok to tong tabuk tongo borok no phunugoi da mano kono mano nung mai rok tui rok nungi daman chai daman mai chamaya to inke ke nungo nung bo sak hamnani bagai bukhaw muda musung onek musuko ang hamnani pura bisna tongte ang pura engko khaya kungsago biak sago Khulum ekdom betala bakhane kokjak onek ani basak bisi onek tongo ang baire go kisana jang musukayu hangkai hasteni khaganang maya ganang lukorokno nang tamoko kasana musung nini sakhamya no tuye ani ta khuk bukhu jotong no ani ma pha jotong no Khulum ang baira thanane bagoi jeman jedi phung ke doctor go janor nai jang musugo ang ano ke sajjoro jaje nok nong no jotong nang Khulum ang bo onek khamnani musuk jago omai ke bisna go basaro nani nango ang basa meya bor kaisa basa ni nango khimeya suti meya basa makhiyo ang ajo go khimeya joto gano kya sajoro bajadi eta khoko belai kheno khairma sinja belai kheno chukjaya nukhung sawoi khanari jakhao bukhok bini logi song bazar burum waksa bepari rokni waksano phaloi nukhung kono rokko naikoloi tuiduloi tongjamani bisingni kakha thongoro klaijak himba busa chugya Khorok nino Yakarwi thei thangnani Muchung Jaya nei sawoi khanarikha o bukhok hasteni kha ganang maya ganang lukorokno ani ma baba ani takhok bukhok norokni yakung romoi ang Khulum jawo norok ano Khairogoi chubachu khlaike doctor kaham sakham kahamo thangai ang phunogoi manai ani je mansak je tongsak bebak phalei naimani ang tabuk nai manjaliya
Norok Khairok kai chuba khang kai ang doctor kaham phunoknai hinui sawai khwnari jakha hasteni maya ganang kha ganang lukorokno phaide khajani takhuktai bukhuk song sak bai sak dofa bai dofa borokno borok chuba chuk khalai phaide sung je mansak bono chuba chuk khalai no o video screen o bini account number rei rinai hambai.